Nazywam się Julia Kolera, jestem uczennicą szkoły podstawowej w Łukawie. Z regionem, w którym mieszkam, związana jest historia wielu wybitnych twórców, m.in. Stanisława Młodożeńca, Wiesława Myśliwskiego czy też Jarosława Iwaszkiewicza. Spośród wielu wybitnych twórców szczególnie blisko okazała się postać Wincentego Burka, który urodził się, mieszkał i wychowywał w Ocinku, miejscowości sąsiadującej z tą, w której mieszkam. Może właśnie dlatego postać ta jest dla mnie tak ważna. Słynny pisarz, prozaik i redaktor urodził się 14 października 1905 roku w średnio zamożnej rodzinie chłopskiej. Znajdujemy się właśnie na terenie domu, gdzie się wychowywał. W młodości uczęszczał do szkoły elementarnej w Górach Wysokich oraz ukończył gimnazjum humanistyczne w Sandomierzu, gdzie również zdał egzamin maturalny. Nieco później przeprowadził się do Warszawy, gdzie rozpoczął studia filologii angielskiej na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Warszawskiego. Wincenty Burek redagował wiele czasopism, wiele z nich wydawanych przez Związek Nauczycielstwa Polskiego. Działał w Związku Młodzieży Wiejskiej RP i w Stronnictwie Ludowym. Brał czynny udział w warszawskim kole Sandomierzan oraz został współredaktorem pamiętnika koła Sandomierzan. Zmarł 4 lipca 1988 roku w Warszawie. Pochowany został na cmentarzu katedralnym w Sandomierzu. Mimo licznych podróży i przeprowadzek do Warszawy, Wincenty Burek przez całe życie był związany z swoim regionem. Wspomnienia rodzinnych krajobrazów i mieszkańców wsi Ocinek niejednokrotnie przewijały się w jego dziełach. Jedną z najciekawszych propozycji jest utwór Droga przez wieś, gdzie autor snuje refleksje na temat życia w rodzinnej miejscowości. Opisuje tradycje i obyczaje dnia codziennego. W swych dziełach jest niebywale realistyczny i wierny wspomnieniom, odzwierciedlając krajobrazy, przytaczając liczne tradycje i zachowania mieszkańców, a nawet gwary. Oto fragment z jego najwybitniejszego dzieła, utworu Droga przez wieś, gdzie autor opisał jedną z dobrze zapamiętanych przez niego historii. Przedstawiam fragmenty pierwszego rozdziału Kolenie na Ocinku. Stanęła wieś przed wiekami, stała i stała przez wielki czas i nic jej z miejsca nie potrafiło zepchnąć. Burze wojenne chodziły tędy niszczącymi krokami, mory i głody dusiły wsiowe po głowie. Zagrody palił wiatr, a pola susza. Czas nieprzemierzony sunął tylimi wiekami ponad wsią, a ona wparła się w ziemię i była. Rozsiadła się w rozpruszce na przyłączonych pagórkach wedle rzeki, chytrze się przyczaiła w cichej rozdolinie. Zaległa jak stróż nad wodą i łąką. Okolica pod tamten czas nie inaczej Ocinek przezywała ino folwarki, tak bardzo zbogaciały tutaj chłopy w mnogie ilości morgów. Główne się wtedy chowały ociniaki, zadzierzyste i honorne, bo i co. Pola ci miały dorodne, pszenne, a liczne. Wygoda im szła z arend i pastwisk, łąki darzyły użytecznym sianem. A to im pieniądz brzęczał po koletach, składał się po komorach, plenił się niewiotków kiej. Chwalnie bywało za tamtych czasów, co przeszły i nie wrócą. Ale przecież szczęście grymaśne bywa i długo nie zagości na jednym miejscu. Omasny chleb musiał się przebrać w kiedyś i odmienić w gorszy smak. Wieś rosła, rozkrzewiała się narodem, a morgi ostawały te same. Na miejsce jednego sochy, płazy czy kodrota nawłaziło po 5-10 potomków. Pola się pokornie krajały na połówki, na różne cząstki i paski i pstrokaciały co jakiś czas od nowych miec i malały i stulały się w sobie do glist podobne w półmilowym wydłużeniu. Bo kłopoty kupą se chodzą jak wilki. Nie dosyć, że pola skulały między miedzami. Kuliły się i przykrucały place pod stawiankę. Wolnego miejsca za pobudynki za dukata by nie znalazł, bo droga była już obstawiona ćmawicą pod okoli. Strafiło się nieszczęście z ogniem, bo szły z dymem całe połacie bez przeszkody i ratunku. I gniotły się te zagrody, rozpychały i załaziły za siebie, niczym ludziska u konfesjonały w czas odpustowy. Nijak dojechać tam ani woza nawrócić. Ta nieporęczność niczym była naprzeciw jednej najwalniejszej biedy. Pola. Niby te same co za pradziadków, tak samo przecie zalatywały hań ku Sandomierzowi, a przecie już nie te same. Dziadek czy ojciec miał tych pól też parę,
ale to były niwy szerokie, obrobne i dojazdowe, bo i gospodarka na roli szła innym manierem. A dzisiejszy dziedzic obrabiał pola długie jak kicha, a na wszerz tyle, że babina niemraka mogła takie pulko przeskiknąć bez dłuższej fatygi. Ani do oraczki to było zdatne, ani do siewu, ani do żadnej innej roboty. To też ino kłopocisków te pola przysparzały, obradzały ciężarem i biedą nieprzepartą. Urwanie głowy z nimi i juści. Nie dziwota, że zakotłowało się na odcinku, kiedy nadeszła ta wiadomość o kolenijach. Wieś poruszyła się wszystką swoją siłą ludzką, jak w tamte dni żniwne, kiedy chłopy ciskały kosy na polach, żeby pójść na wojenne zawołania. Taka nowina. Latami czekała wieś na tę nowinę, ścierana i zmordowana w bezradzie. Chałupy buczały od głosów gadek, po drogach śmigały baby w jazgotliwym pośpiechu. Stary i młody wyświadczał się ze swoją myślą pochwalną, wieś kipiała, żyła dziś jednym pomyślunkiem. Wieś stanęła na jednej treści – kolenija. Dosić tego uciemierzenio, raz kozie śmierć, trzeba już skończyć z tymi poskami na trzy worstw. Wykemy spa swój hołecoki, w kolenii wszystko by się miało na oku. A mnie chworościoki strytowały kawą zyta, ani się obegnać. Chciałem chałupę zieciowi stawiać, ni makaj, ani te drzewiny zawściubić, ani sotka zamłozyć. Teraz będzie roj dopiero, kolenija, kolenija. Wieś rozdzieliła się na dwie partie wrogie i wilkiem na siebie poglądające. Szczęśliwcy wyglądali końca i pisali coraz do urzędów, żeby nowiny zaraz zatwierdziły. A znowuż skrzywdzone oporniki utykały gdzie potrza, jeździły i skamlały, pisały swoje zażalenia i sprzeciwy. Prosiły o poprawki. Sądny dzień nastał na odcinku. Cicha, dobrotliwa wieś przemieniła się w kotłowisko kłótni, przekleństw i gniewów niewybaczonych. Stała wieś i stała. Przez tyle wieków żyła na jednym miejscu, aż dopiero te kolenija. Dziś ludzie tu przebywali. Nikt nie spamiętał krwawej bitki, aż do teraz. Przemieniły się czasy, pójdzie za przemianą i wieś. Zlezie z przyłącznych pagórzy, opuści rozdolinę, zejdzie ze stróży nad wodą i łąką. Rozsypie się po polach, zmieni się do niepoznaki. Zginie wieś, będą kolenia.